Mwa sa marse, mwa. Conquer. Alor. Fight. Mo krwar mo ti lor Conquer, sa mo Conquer. To practice. Mo bizin rant an Jax. Jax. Alor, eski se varyant ki ena? The Rebel. Ti get. Chronicles Keep. Alo, alo, ena nou stream, bienveni. Ah, vreman mo kol. Vreman mo kol, bon. Alor, Ayo, mo krwar mo konbo se enn de, enn de, enn de, enn de, anba, enn de, apre devan, deryer, devan, trwa. Wi. Ok. Oh, sa, sa. Ok, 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 ok. Alor, konbien poursan? Ok, ok. Ok, ba, mo krwar sa. Finn antrennman, mo kapav koumans zwe. Ek mo bizin, mo kapav ameliore mo Jax trankil. Conquer. Custom characters. Voilà. Wi, sa mo ti enn lot nivo. Oh, wow. Demann to seki mo fer la. Ki ena anver koumsa? Korek. Ok, ok. Bon. Characters, local, story, Towers of Time. Towers, local. Eh, mo pena ase kristal la isi. Ouf. A local story, part 1, Towers of Time. Wey, mo pena kas. Imagine si moi, j'avais des jambes cybernétiques. Crois-moi, ce serait juste un gadget. Après le combat, c'est ce qu'on verra. Round 1. Fight! Ok. French. Jax. Ah, bon, ben, an kler, mo pena bann combo ki mo sipoze gagne. Mo fini dres tou, mo pena okenn ladan. Okenn. Mo ena Gotcha Grab, mo pena seki mo bizin, mo kapav fer mo combo normal. Me mo touzour ena bann bon crushing blow. Mo sa gete ki variant mete, mo mari sa gete. Ok, samem la. Ok. Round 1, fight. Ok, ok, ok. Ok, ok, pa grav. Ah, ki mo armor break an dernie? What, mo sanzwer? Sa mo Jackie li. Ey, mo bien pa konn Jackie, mo. Zame mo antann Jackie. Zame mo antann Jackie, Jackie, zame, zame, zame. Fatality. What? Jackie Briggs wins. Mo ti bizin kone sa. Kifer sa mo dir, mo bizin antrenn mod Jackie, mo antrenn mwa sir mod Jax. Ek la, si mo pena mem bann konbo ki mo bizin. Excellent. Sa kont Kotal Kahn. Ayo. Mo bizin forme tousel, san nanye. Mo finn fer tou zistwar. Krip mo finn avek konbo kas pou nanye. Alor, mo bizin konn mo armor break. Ayo. Round 1. Mo bizin Jax break. Dakor. Merde. Mo san fer la, mo san fer la. Dan kwin. Non, pa shortcut la, mo bien pa kontan li. Finish him. Mo bien pa kontan sa shortcut la, mo extra pa kontan sa. Mo bien pa kontan sa shortcut la. Fatality. Jax wins. Mo bien kontan sel konba avek Jax. Sel bon konba ki mo ena avek Jax. Kom par azar, mo pena li. Mo gagn zafer lontan, non? Sa ki ete la? Ki mo kapav fer? Ah, yes, mo kapav fer. Ok, mo'nn ase. Ok, ok. Jax. Alor, premie nou ena kont Jade. Ok, ok. Round one, fight. Mo skipping tro. Corner. Ok, good. C'est fini pour toi. Round two, fight! Enn taye, mo pa fer ditou. Excellent, excellent, excellent. Final round. Fight. Finish her! Ah. Mo bliye fer la, mo bliye li, mo bliye li, mo bliye extra vit. Finish. Jax wins. Ok. Fight! Retourne en enfer. La chair à canon. Waw, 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 waw. Sa. Overhead, wi, mo bliye. Ah. Ale, bien, boum. Sur place ou à emporter ? Alors. Round two. Fight! Merde, merde, merde. E mo corner. E merde. Mo bizin kone kouma met trik. Mo extra bizin kone kouma met trik. Non, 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 non. Finish him! Fouf. Mo oblize fer enn wake up la. Si mo ti fer wake up, mo ti mor. Ah, sa ve dir, finn aste. Vortex wins. Easy. Okenn lose. Mo pa pou perdi ditou. Mo bien kontan. Mo bien kontan, pa pou perdi ditou. Round one. Fight. Merde. Non, crushing blow. Pran crushing blow. Winning e... Tu vas faire quoi, hein ? Round two. Fight! Finish him! Ah. Fatality. Jax wins. Round one. Fight. Ouf. Crushing blow. Ok, pou nanye mo gaspiy enn Crushing Blow la. Tu vas prendre cher. Round two, fight. Dan corner. Direk. No, oh. Back. Je vais te neutraliser. Mo rerat mo atak ankor enn fwa. Eh ouais. Final round. Fight! Ah, enfin. Mo pa kapav bloke nanye mwa. Pa tan. Fatality. Jax wins. Mo ti bizin res mo variete avan, me bon. Sa nana. Ouais. Kifer mo anvi sanze, mo pa kone. Joker. Mo pa kone Joker, mo pa kone komie high ena, me si ena high, mo kapav punish avek mo Crushing Blow, kapav finn mo atak. Sa pou mo res fer. Kontign konba la. Round one. Fight. Ok, les li. Corner. Ok, ok, ok. C'est fini pour toi. Round two. Fight! Ooh. Merde. Je vais te soulever. Mo bliye ki mo anti-air ete, ale la. Finish him. Non, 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 non. Fatality. Jax wins. Mo extra bizin enn mari bon boutey, mo extra anvi debloke enn. Towers of Time. Practice. Characters. Mo bizin remet mo Enchanter Kojax. Pandan ki pa ogmante, mo dir mo sanz atak. Mo plis kontan la, la. Fight. Learn. Conquer. Towers of Time. Jax. Koumanse, kouma la, ou, sa kouma ka fer mwa kour bien. Mo anfin ka get tou bann crushing blow bien, enn fwa. E koumsa, gete ki mo armor break. Mo se gagn mo armor break. Bon, lor ki mo armor break. Sa, direk. Oh, mo armor break sa. Ok, ok, ok. Fight. Round two. Fight. Je vais m'imposer. Roll. Non. Kouma li enn teleport, me li enn startup, non? Ok, boom, crushing blow. Oh non. Mon Dieu. Ah. Wait, what? Mo pou tete. Wi, mo. Ah. Eski mo pa fer mo tousel dan mo live? Personn pa kit mwa. Mo ekout tousel, mo enn fou. Il faut que je te montre quelque chose. Quand tu dis montrer, tu veux dire blesser ? C'est comme ça que ça marche. Round one. Fight. Ah. Cheetos. Un boulot de bidasse. Ah. Round two. Fight. Wake up, attack. Final round. Fight. Sonia. Ena. Finish him. Sonya wins. Bon, mem, mo koumans aret amiz mwa, mo tryhard. Round one. Fight! La chair à canon. Round two. Fight! C'est parti! Bon, pa nanye, mo gagn mwa. Encore un tour. Final round. Fight! What? Non, non, non. Finish him. Sa, pa kas, sa kas vit dezwe la. Sonya wins. Mo literalman tousel kont de zwer. Oh, ok, alright. serye. Round two. Fight. Tu vas prendre cher. Mon Dieu. Final round. Fight. Crushing Blow? Non? Oh ouais, Crushing Blow. Ok, maybe on a hit the me. Finish him. Ki fer mo fer? Sonya wins. Mo ti kapav fini match la normal. Non. Round one. Fight. La vache, je suis bon. Tu vas faire quoi, hein ? Round two. Fight. Non. Dernier plan. Finish her. Jax wins. Kifer stream la fini? Kan konba la fini. Fek. Fini enn grapple, enn grapple, moral, enn grapple. Mem si mo enn grapple. Mo ena boukou atak zoni. Round one. Fight! Oh non! Mon Dieu. C'est fini pour toi. Round two. Fight. Crushing blow. Fatality. Alors ça, c'est triste. Jax wins. Mon Dieu, manier li debout la. Kisannla debout koumsa? Round one. Fight. Why? Se pa bon. C'est fini pour toi. Round two. Fight. Finish her. Jax wins. Mo ti manke mo. Round one. Fight. Ouh, sa skin la. Mersi, mo fer enn comeback vit la. C'est fini pour toi. Round two. Fight. Ba lekouy. Fatality. Jax wins. Oh, mo soz trap mwa. Jax. Oh merde. Jax. Round one. Fight. Shut the fuck up. Le royaume sert, obéit. Round two. Fight. Non, mo rate, ki fer? C'est fini pour toi. Final round. Fight. Aha. Finish her! Jax wins. Dis bien à Sonia que je suis désolé. Toi, désolé ? Pourquoi ? pour ce que je vais te faire. Round 1. Fight. C'est fini pour toi. Round 2. Fight! Fatality. Alors ça, c'est triste. Jax wins. Je suis désolé. Ayo, mo pa koz ditou. Mo pa koz ditou, ditou, mo pa koze. Ok, kont Kabal. Omwin, mo ena mo teknik. Mo teknik se one, one, two, back down, back down, one. Back down, one, so. Round 1. Fight. Oh, merde. Aha! Mo ti deza aveg, mwa ki premie malo deza. Round 2. Fight. Joue pas avec un bouffeur de serpents. Final round. Fight! Fin. Merde, ça doit faire mal. Jax wins. Ey, pa ti trouv nanye. Mo ti aveg. Enn aveg pe zwe avek enn zafer aveg. Extraordinaire. Oh. Alors, il y a un autre moi ? Relax, on est des frères d'armes. Ah, ça, c'est pas sûr. Round one, fight. Sur place ou à emporter ? Round two, fight! Sur place ou à emporter ? Final round. Fight! Finish him. Fatality. Jax wins. Jax. Round one, fight! Tais-toi et viens te battre. C'est fini pour toi. two, fight! Finish him! Jax wins. Pran Mortal Kombat X. Zot mank la. Ah, excelant. Fight. Non, gaspiy enn crushing blow pou nanye. C'est fini pour toi. Round two, fight. Mo pa kone fer okenn mouvman konbo la. Ah, mersi. Se back, bla, bla, bla. Ok, anba, devan, anba, devan, anba. Finish her. What? Jax wins. Round one, fight! Atann, what? Mo kone mo ena get up, atann. Non, pa get up, hein. Get away. Mo sav ou kapav fer mouvman break away sa get. What? Crushing blow. Oh ouais, sa se sa. Kouma get away? Ale la, roll escape, ale la. Kifer kouma fer, li pa bon. Round two. Fight! C'est fini pour toi. Final round. Fight! Finish him! Mo fer tousala pou nanye. Defwa, mo gagn li dan roll escape, li pa marse akoz so bann match avek Mileena. Fatality. Jax wins. Round one. Fight! Kouma mo ti krwar gagn. Rushing blow. Toi, tu es la meilleure. Round two. Fight! Punish, non. tousala akoz Fujin, ena mo combo. Kung Lao wins. Fuck you. Fucking Fujin, les mwa fer. Round one, fight. Merde. Je vais m'imposer. Sur place ou à emporter ? Round two, fight. Je vais te fumer. Sa. Final round. Fight! Finish him. Kung Lao wins. Round one, fight. Ennemi à terre. Round two, fight! Je vais te fumer. de Kung Lao. Final round. Fight. Retourne en enfer. Finish him. Kung Lao wins. Round one. Fight! Je vais te soulever. Attention aux coupures. Round two. Fight. C'est fini pour toi. Final round. Fight! Finish him! Fuck you! Fatality. Jax wins. Fucking AI ki zis fucking teleporte, sa tou li fer. Si ti ena enn escape. Escape, sa fer telman bien. Round one. Fight. My God. Mem redir, nou kas. Tu vas prendre cher. Fight. Finish her. Jax wins. Ale, sa. Jax. Nou fini an direk, instantly. Pli fasil, mo va fer ar pou soz fini, zot ava kiksoz ankor. Easy. Je, je, je. Rien à faire pour ces blessures. Donne ton existence. Ma patience a des limites. Tout ce que je voulais, c'était réparer ma vie. À présent, je peux changer le cours de l'histoire. Raiden m'a prévenu. Je ne peux pas tout réparer. Une erreur, et je pourrais perdre Vera. Perdre Jackie. Mais ce pouvoir nous dépasse complètement. Si je ne pensais qu'à moi, quel genre de soldat serais-je ? Quel genre d'homme ? Ba lekouy. Alo. Ah, dakor, sa mo pa kit la. Mo pa fer Liu Kang. Mo pa fer Liu Kang. Towers of Time. Towers of Time. Towers of Time. Oh, mo kapav refer. Bwa, bwa. Summon. Ramon. Ah, mo prefer enn sel zwer alor, enn Liu Kang sa. Liu Kang. Latet se mo servi la. Ah, mwa, enn zwer mo kapav, ki mo konpran. Kouma mo konpran, mo ena bon string. Mo ena bon string tou. Bon combo. Ki devan ron X avek mo kapav special cancel li avek deryer devan ron. L'élu, l'élu d'origine. Je t'en prie, tu me mets mal à l'aise. Et attends un peu de voir la suite. Round one, fight. Flawless victory. Round two. Enfin. Fight. Finish her. Wi. Deryer, anba, deryer, devan. Fatality. Liu Kang wins. He he. Yes, boy. Oublie ki ena fer Liu Kang tou, yes. Extra for. Mo gagn zafer li, mo bien mete, wi, mo tro for, mwa. Round one. Fight. Tu défies un champion. Round two. Fight! Fatality. Liu Kang wins. Flawless victory. Easy. Mo momin, mo momin, easy. Page 62, Johnny Cage meurt. Vous avez fumé ? Faire des films, c'est pas une partie de plaisir. Surtout pour tes doublures cascades. Tu crois que j'ai des doublures ? Frappe-moi. Round one. Fight. Round two. Fight. Finish him. Ah, Liu Kang vinn kont li. Li top tier. Bon. Obliye met enn classic top low characters. Kouma Gabriel, mo pa kone. Ah wi, mo ena enn zafer. Ouais. Anou trouv enn laviolans. Pou alime. Ah ouais, vremem, ti enn sa, wi. Wi, mitik sa. Vre, vre, vre. Ah wi, misie. Enn bon kostim mitik ou KLM. Wi. Enn nouvo britalite, mo ti kone. Waw. Ok, ok. Recommendation ki la. Oh non, ankor brutality. Oh, dakor, ok. Nouvo skin, ok, la. Characters. Local. Story. Part 1. Towers of Time. Li kapav vilin, me li mitik. Waw. Ok, ok, sa. Liu Kang. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Final round. Fight! Finish him! Liu Kang wins. Round 1. Fight! Je ne me laisserai pas faire. Oh, ok. Fight. C'est la vérité, pas un mythe. Final round. Fight! Finish him. Aya, mo pa. Fatality. Liu Kang wins. Raiden choisit bien mal ses champions. C'est vrai que toi, tu as choisi Mileena. Ne te moque pas de ma fille. Round one. Fight. Ne me fais pas honte. Round two. Fight. Sois plus vif. Final round. Fight. Shao Kahn wins. Round one. Fight. J'ai déjà gagné. Round two. Fight! Final round. Fight! Finish him. Fatality. Liu Kang wins. Tro for. Terminator. Terminator. Oh, la, ma, na, na. Round one. Fight! Round two. Fight! Finish him. Fatality. Liu Kang wins. Yo, hi. Ayo, misie, dimoun vini. Sorti direk, non, tande. Round one. Fight. Ah. Défie un champion. Round two. Fight. Finish her. Liu Kang wins. Wi, enn comment, enn dimoun inn ale direk. Ah. Powers of top AI collects characters. Story. Powers of Time. Alor, mo anvi sanz enn zafer. Mo ena enn ta. Ay la, mo kouma trouv li la. Round one, fight! Round two, fight! Je ne me laisserai pas faire. Final round. Fight! Noob Saibot wins. Round one, fight! Round two, fight! zot pou mwa. C'est pour ça que je suis le champion. Fatality. Liu Kang wins. Je n'ai rien contre toi, Liu Kang. Je vais te ramener à Sub-Zero. Essaie et tu mourras. Round one. Fight. Tu défies un champion. Round two. Fight! Un morceau. Prêt à être anéanti ? Final round. Fight. C'est pour ça que je suis le champion. Fatality. Liu Kang wins. Pov mwa, mo tousel avek mo devan ron, X se pou pare, anba deryer X mo bloke. Round one. Fight! Tu es dépassé. Round two. Fight! C'est pour ça que je suis le champion. Fatality. Liu Kang wins. Round one. Fight! Tu as éveillé le dragon. Round two. Fight! Finish him. Liu Kang wins. Liu Kang. Round two, fight. Tu sais quoi ? Final round. Fight! Finish him. Sonya wins. Hein? Liu Kang. Round one, fight. Round two, fight! Finish her. Fatality. Liu Kang wins. Fight. Finish him. Liu Kang wins. Round one, fight. Je ne me laisserai pas traire. Round two, fight! Finish him. Okay, give a dance. Liu Kang wins. Oh, fou. Le Lotus Blanc est terminé. Mon combat n'est pas fini. Tu es mort d'entrée de jeu. Round one, fight! Fight! Puis c'est quoi, là ? Finish him! Noob Saibot wins. Ayo, mo ale mwa, les mo stream. Ah, sa fer pa bon. Bug extra, bug pa bon.